Felly, rydych chi'n ailgylchu tiniau, poteli, deunydd pacio, papur, cartonau eich cartref, a beth sydd ar ôl? Bwyd, mwy na thebyg. I rai pobl gall gwasiad bwyd fod yn, wel... A fi. Gall pob gwastraff bwyd gael ei ailgylchu ac, os ceiff ei wneud yn iawn, mae'n hawdd, yn lân ac ni fyddwch yn fagned i gathod crwydr y fro. Dyma sut mae'n gweithio. Mae awdurdodau lleol ledled Cymru yn darparu gwasanaeth casglu gwastraff bwyd yn rhad ac am ddim bob wythnos. Yr unig beth sydd ei angen arnoch i ddechrau yw cadu gwastraff bwyd cegin, bagiau a blwch gwastraff bwyd i garreg y drws. Os nad yw'r pethau hyn gennych chi, bydd eich cyngor lleol yn ei darparu i chi am ddim. Leiniwch eich cadu cegin gyda'r bag a ddarperir neu defnyddiwch bag bioddiradadwy sydd ar gael yn hawdd mewn archfarchnadoedd. Rowch yr holl wastraff bwyd di-eisiau ac anorfod yn y cadu yn hytrach nac yn eich bin arferol. Ond gwnewch yn siŵr nad ydych chi'n cynnwys y deunydd pacio. Pan fydd eich cadu'n llawn, trosglwyddwch y bag i'r blwch gwastraff bwyd garreg y drws mwy, a'i rhoi tu allan i'w gasglu ar y diwrnod cywir. Mae mor syml â hynny.